Xob tsob nuj nqes ntawm nam txwv. Muaj ib hnub, tug tub tau muab ib qho nyiaj rua leej nam swv. Tam sim tug tub tau moog tsob nqes ntawm leej nam txug qhov nyiaj kws nwg tau muab rua leej nam swv ntawd rov qaab lug. Thaum nwg moog tsob, leej nam tsi muaj muab rov qaab rua nwg vim leej nam laug hab khwv tsi taug lawm. Leej nam muab noj taag, tab sis leej nam them tsi tau rov qaab, ua rua tug tub npau tawg hab tug tub xaav huv sab has tas, yog vim le caag es twb muab rua leej nam noj lawm ua caag leej nam pheej tsi them rov qaab. Thaum tug tub txhaj le tau moog cuag Yawm Saub hab has rua Yawm Saub has tas, Yawm Saub, yog vim le caag kuv nam pheej tsi them kuv qhov nyiaj rov qaab? Yog le ntawd kuv xaav kuas koj ua tug kws has rua kuv nam them kuv qhov nyiaj rov qaab. Thaum Yawm Saub has rua tug tub ntawd has tas, koj yuav kuas koj nam them koj qhov nyiaj rov qaab, mas lwm zag koj tuaj koj ncu ntsoov khaws ib lub pob zeb kom luaj le ib lub ntswg tso huv koj plaab lub tsho saab huv tuaj. Kuv yuav has kuas koj nam ntxwv koj qhov nyiaj rua koj. Tab sis tug tub kuj ua raws le Yawm Saub has qha ntawd. Tab sis zag thib ib los Yawm Saub kuj has rua tug tub ntawd has tas, lwm zag koj tuaj los koj yuav tsum khaws ib lub luaj le lub qub tso huv plaab rov qaab tuaj. Koj tuaj txhua zag koj yuav tsum khaws txhua zag, mas koj tuaj txug cuaj zag kuv yuav has koj nam tso koj qhov nyiaj rua koj. Yog le ntawd tug tub ua raws le Yawm Saub qha, tug tub txawm tuaj cuaj zag hab khaws tau cuaj lub pob zeb luaj le lub ntswg tso rua huv plaab ntawm lub tsho saab huv qaab. Thaum tug tub tuaj txwm le cuaj zag kws Yawm Saub has ntawd, Yawm Saub yuav has rua tug tub ntawd has tas, qhov kws kuv kuas koj khaws cuaj lub pob zeb tso rua huv koj lub plaab nqaa tuaj, kuv mam le has koj nam thim koj qhov nyiaj rua koj. Yog qha tau has tas koj nam hais koj cuaj lub hlis rua huv plaab, nyaav dlua cuaj lub pob zeb kws koj hais ntawm kod. Koj cuaj lub pob zeb ntawm kod nyaav tsi npaum koj nam hais koj cuaj lub hlis rua huv plaab. Yog le ntawd tsi tswm nyog qhov kws koj yuav kuas koj nam them koj cov nqe rov qaab lawm. Koj yuav tsum muab rua koj nam noj taag tes taag moog le xwb. Tsi muaj txuj cai kws koj yuav rov qaab moog tswb kuas koj nam them koj qhov nyiaj rov qaab. Yog le ntawd muab tug qauv ntawm nuav lug txhawb rua peb cov miv tub miv nyuas lub zug has tas, peb ua ib tug miv nyuas nyob rua ntawm peb nam peb txwv. Vim yog has tas leej nam leej txwv ntshai nyob tsaam laug khwv tsi taug noj, mas yug nam yug txwv txhaj le tu kom muaj miv tub miv nyuas. Yog le ntawd peb nam hais peb tau cuaj hlis rua huv plaab, tsi has koj has kuv has peb txhua leej txhua tug. Yog nub nuas koj muab nyiaj txag npaum caag rua koj nam koj txwv swv lawm, tsi yog has koj yuav muab has kuas thim rov qaab rua koj, them rov qaab rua koj, tab sis koj txhob tsuav rua nam rua txwv noog. Koj txhob lais rua koj nam koj txwv noog has tas koj twb hlub npaum ntawd, koj twb muab npaum le ntawd rua noj lawm. Yog has tas nub nuas koj txawm tsi yuav rov qaab los yog koj pais tshev pais tsoo pais has rua koj nam koj txwv nov txug tej khoom noj khoom haus kws koj tau pub hab cev rua noj yaav taag lug, tes zoo ib yaam nkaus le kws koj muab thim rov qaab lug lawm. Yog le ntawd peb cov miv tub miv nyuas peb yog tuab neeg xwb tes tej zag peb yeej yuav muaj qhov nuav, tab sis nub nua qhov clip video lossis tug yaam ntxwv ntawm nuav yuav qha rua peb kom peb txawj hloov pauv peb cov miv tub miv nyuas kev ua miv tub miv nyuas rua peb nam peb txwv rua yaav tom ntej. Yog le ntawd kuv Dlawb Haam lossis Nam Kawm Muas ntswb peb le nuav xwb. Vaam hab cia sab tas peb lug nov qhov clip video nuav taag lawm, peb yuav hloov tau peb tug kheej, hab thov mej paab share tawm moog rua peb ib tsoom miv tub miv nyuas txhua tug tau lug nov hab. Es kuv ua peb suav dlawg tsaug ntau hab suav dlawg nyob zoo, sib ntsib dlua lwm zag.